Nun soi quien a recordar cuál ye el mi primer Día de les Lletres, pero sí sé que dende l'entamu siempre lu celebré con mucha música na maleta. Y estos díes que toos tenemos la vena abierta, onde toos naguamos por dir onde podamos, de Romandela, n'Allende o cerquina. Lo que sí sé ye que nun tenemos páxaros na cabezona, que nun ye namái una cosa de la nuesa historia, que inda ye acéu, pero que nun podemos seguir ensin novedá, que tenemos que ponenos n'acción, que l'asturianu muévese, que l'asturianu vive, la llucha sigue, que necesitamos la oficialidá y que la necesitamos ya.